I te rere petapeta ngā pūkenga hirahira o ngā toki pā whutupōro o te ao Māori i te whakataetae Māori o te motu i tū ki Rotorua i ngā rangi whakatā nei. Ko te kapa tāne toa o Te Rarawa me te kapa wāhine o Tainui i eke ki te tihi o ngā wāhanga mātāmua i tēnei tau. Anei te pūrongo a Kereama Wright. E 60 ngā kapa, 177 ngā kēmu. Koia ko te puna pūkenga pā whutupōro Māori o te motu. Māori tournaments, you're gonna get flair, you're gonna get excitement and that's what we love. I kitea hoki tērā momo i te whiringa toa wāhine mātāmua, nā te pakari me te kikoha o Tainui me Tāmaki Makaurau. Ko Tainui te kapa makau mō te whiringa toa, me te aha i kitea te take i pērā ai, Ahakoa ngā tini wero a Tāmaki, tē taea te wewete i te pāpare o Tainui. We like to think that we can grind through games and we've got the fitness to sort of get us there. Nā tērā i puta ai te ihu o Tainui e rima ki te tahi, ka hinga anō a Tāmaki i te whiringa toa mō te tau tuarua karapīpiti. Ki te whiringa toa tāne mātāmua, kāore noa i pau te 30 hēkona, ka kitea te hiakai o Te Rarawa. I tae hinga kore atu rātou ki te whiringa toa, ki reira tūtaki ai ki a Wairere, i turaki i a Te Arawa ngā toa o tērā tau i te whiringa whāiti. Ahakoa i whakarāngaitia ake a Wairere e te toki pā o Aotearoa e Mita Graham me Ōtere Black nō te kapa hauā whiowhio, e whā ki te rua ngā piro ki a Te Rarawa i te wehenga rua. Hei tā te kāpene ko te pāpare te matua. Ahakoa kei a mātou ngā tangata e āhia ana ki te mahi ngā mea pēnā ki a Benji Marshall o ngā tae ki te whiua te pōro mai tēnei taha o te whira ki tēnā taha o te whira, ko te mea tino nui ko te defence mō tō mātou nei tīma. Nā whai anō i puta ai te ihu o Te Rarawa e ono ki te toru, hei puretumu i te hinganga ki a Te Arawa i te whiringa toa i tērā tau. Ehara tēnā i te hua i wawatatia, heoi anō i te mutunga o te rā, Ā, i wikitōria te tīma, ka tika ka me wikitōria i a rātou. Ināianei ka huri te aro o ngā kapa ki te whakataetae o Whakatāne me te whakataetae ā-motu hei te tīmatanga o te tau hou. Kereama Wright, Te Karere. Tuia atu ki tēnā pūrongo i hinga hoki i a Raukawa ki runga, nō Ōtaki a Raukawa ki Waikato e rima ki te whā i te whiringa toa hanumi mātāmua. Koia te toanga tuawhā o Raukawa ki runga i ngā tau e whā kua pahure.